Shalom dan salam damai, saudara dan saudari dalam Kristus. Syukur dan puji Tuhan, sekali lagi kita diberikan kesempatan untuk mendengarkan renungan harian firman Tuhan. Tajuk renungan kita pada hari ini adalah membaptis dan mengajar mereka. Sebelum itu, mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, terpujilah nama-Mu. Terima kasih Tuhan, Engkau memberikan kesempatan kepada kami untuk mendengarkan renungan harian firman-Mu. Bukakanlah hati dan pikiran kami Tuhan, biarlah Roh Kudus-Mu memimpin hati dan pikiran kami, agar kami dapat mengerti apa yang akan disampaikan nanti. Terima kasih Tuhan, semua ini kami serahkan di dalam nama Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Ayat kunci kita terdapat di dalam Matius 28 ayat 19 dan 20. Baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Sungguh menarik, dalam amanat agung, membaptis datang sebelum mengajar. Sebagaimana kebanyakan kita yang telah diajar untuk memenangi jiwa tahu, kita biasanya mengajar seseorang melalui satu siri pembelajaran Alkitab sebelum kita membaptiskan mereka. Jadi, mengapa amanat agung menyusun dua kata kerja memenangi jiwa ini secara terbalik? Perkataan baptisan dalam Matius dan selebihnya dalam Perjanjian Baru adalah lebih luas daripada ungkapan iman umum secara rasmi apabila seorang pastor yang telah diurapi membaptiskan seseorang, biasanya di hadapan jemaah. Baptisan juga menandakan pertaubatan, transformasi rohani yang harus berlaku sebelum upacara umum. Kebanyakan kita yang telah mempelajari Alkitab dengan orang memahami bahwa Anda tidak dapat benar-benar mengajar kebenaran kitab suci yang lebih dalam sehinggalah orang itu bertaubat dalam hati mereka. Sebelum pertaubatan, satu pergelutan yang nyata bagi seorang individu untuk memahami kebenaran rohani. Karena manusia duniawi tidak menerima apa yang berasal dari Roh Allah, karena hal itu baginya adalah suatu kebodohan, dan dia tidak dapat memahaminya sebab hal itu hanya dapat dinilai secara rohani. 1 Korintus 2 ayat 14. Kita tidak seharusnya hanya berusaha untuk mengajar seseorang, tetapi juga berjuang untuk menempatkan mereka dalam satu suasana di mana pertaubatan boleh berlaku. Setelah Roh Kudus mengubah hati, akan ada keupayaan yang diperbaharui untuk melayani Tuhan dan menurut semua perintah-Nya. Dalam Matius, terdapat 5 ucapan utama Yesus yang beberapa orang telah memberi nama sebagai Pentateuch Matius. Dalam Matius 5 hingga 7, 10, 13, 18, dan 23 hingga 25. 5 ucapan utama ini, beberapa daripadanya kita sudah pun pelajari, membekalkan banyak kebenaran rohani yang positif untuk mengajar murid baharu tentang kerajaan Tuhan yang mereka akan menjadi anggota dalam kerajaan tersebut.
Mempelajari tentang kerajaan itu merupakan satu proses sepanjang hayat. Semoga Tuhan akan membantu kita untuk memahami bagaimana untuk mengukuhkan dasar setiap umat percaya baru dalam kebenaran. Demikianlah renungan kita pada hari ini. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, terima kasih Tuhan di atas renungan harian firman-Mu yang sudah kami dengar tadi. Bantu kami Tuhan untuk dapat menarik jiwa-jiwa datang kepada Engkau dan untuk mengajar mereka dalam satu situasi yang juga membawa mereka kepada pertaubatan sejati. Sertai kami sepanjang hari ini Tuhan. Terima kasih Engkau sudah mendengar dan menjawab doa kami. Kerana semua doa ini kami serahkan di dalam nama Yesus, Juru Selamat kami. Amin.